Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai keriekeu zie 28 tingkum kum 2025 hegî mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2025 keriekeu zie 27 ziemmai tingnaimikpui ge Uttarakhand State ge UCC hingde ze kai nchi chiak ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize UCC hingde kai nchi chiak ze kai gaibe ze Uttarakhand State gene Indiaram kedei ge ze railangbe state re lei ze kacheu de lei. Zai aize UCC Saman Nagarik Sanhita ze aize Uttarakhand State kane chunage kai nchi chiak ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge pe kakedaibe keu kena keu ge assembly election ze lamui de lei. Zai assembly election suage BJP gu candidate Pravesh Verma kacheube peu ne Indiaram kedei gu capital Delhi gu keraibe ting Chief Minister tew ze bamme peu Arvind Kejriwal peireige hesamki nnum kansiabe ze sa gai de lei ze kacheu de lei. Zai BJP gu candidate Pravesh Verma kacheube peu ne sa ze Arvind Kejriwal ze LPG gas cylinder taige kecharangkang 500, 500 ze du kanzi lei ze kacheu de lei. Zai Arvind Kejriwal ze Aam Aadmi Party ziegene pa ze publicme du chu dui chika kesangbe peu lei ze sa lei. Zai chuna Delhi ge aibe assembly election suage party kecham kechambe lam gene Delhi ge lung ze bamme hangge offer kedi kedibe LPG gas pei ra zai chirun mak ze, pekeu nsangne kecharangkang kangabe kecharangkang pei ra zai chirun mak ze auto rickshaw teime hangge zai chirun mak ze Yamuna du nggeuki du du tew nchi rabe hangge ngkau kumi offer kecham kechambe ramme publicme ze pei ze lamui lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage Delhi ge ze assembly election suage ground level gene penui ne report tew pi gai dadege Delhi ge free electric du nang mak zai chirun mak ze free water, free kau hedui ramme du nang mak mâ du nang mak kagene nokri ze singbe nang de lei ze kacheu de lei. Nokri i singbe nggabe ziegene chunage Delhi ge lung ze bamme ramme penui gu room bhara rent ki gene penui gu salary ze 50% riagumba ne tat ti ti lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Delhi ge chuna lung ze bamme ramme ze penui hangge nokri ibe pei ra hangge ki ze lamui lei ze kacheu de lei. Coronavirus rarit sia kakesangbe tettibe tingkum kum 2019 kum ge pe pelam ge China gu lab ge aize leak tewbe ziegene COVID-19 ze kedeirei ge la kelo kesang ze la ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai America kedei gu khufia agency CIA me ne du sa ze aize coronavirus rarit ze penui ne natural kateleube kau mak ze aize lab gene leak tew ku lei ze chunage China kedeime je nchat lu ze America kedei gu president kahechibe peu Donald Trump ne petâ bam pung gai de lube chang ge chuna aibe COVID-19 lam ge ze CIA me ne hingmak le sui ze rangpat gai de lei ze sa lei. Chuna Uttar Pradesh State Prayagraj ge Mahakumbh tat ze bambe ge news reporter peu ne mina hangkatpeu ze question tew ze neu gai ze pa ndaigene lisi kaketeibe kau mei ze neu gaibe luage pa IIT luai lu kau lei bebe chang ge chunage news reporter kedi kedime ze chirun mak ze news anchorme ramme ze pechu ze hedau nei ze chirun mak, pechu ze question tew ze neu nei ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu ne chunage pe pui nai pe peu ze hera mak lei bebe ziegene pechu keraibe ting ge pa lisi kaketeibe ting ge ketei ze bambe peu pe gu teacher ze du pelung i mak lei ze kacheu de lei. Dhirendra Shastri ne sa ze Indiaram kedei ge Christianme gu heraki zai chirun mak ze Hindume gu mandir zai chirun mak ze Muslimme gu masjid aibe ramme ge ze Indiaram kedeime gu national anthem Jana Gana ze tew ra hangge i kau lei ze kacheu de lei. Zai aige ze Muslimme ne rammei, Hindume ne rammei zai Christianme ne rammei ze lun benai lun makbe pie gai dezaine Indiaram kedei ge penui ze Indiaram kedeime du hung benai hung makbe ze chi gu lei ze Dhirendra Shastri kacheube peu ne sa de lei ze kacheu de lei. Hindi film gu actor Saif Ali Khan peireige attack tewbe peu gu hezie sena ne changge pe gu sample ze test tew gai tebi gai dadege pe gu sample ze test tew gaibe ge mâ du nzua mak ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze CID me ne chunage pe gu lab test tew gaibe ge ze nzua makbe ziegene chige mina hangna runne mak ze mina hangkat ze du bam mpam ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Chunage Hindu ge pesuitewme ramme Waqf Board tu ze tew ngga ra mak dizai nane Sanatan Board ze teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chunage Uttar Pradesh State Prayagraj ge chuna Mahakumbh tat ze bambe ge ze Devkinandan Thakur kacheubepeu ne Hindume ge pesuitewme ramme ze ntau ndui ra hangge ku gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna centre ge government tei ze bamme ne Waqf Board tu ze tew ngga mak dizai nane Sanatan Board teleu gu lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District ge lung ze bamme hangge hepuani lam ge chunage offer kedibe pat ze lamui lei. Chibe ziegene chauchau gume hepuani chai ra ge ning ze lamui ze hepuani lam ge helung gut ze bamme lei nane Assam State Dima Hasao District Haflong ge ze Reliance Trends ge ze ningnui tat lu ze chige hechai dau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chige chunage 50 to 80% re kechangbe offer ze ngau ze lamui lei ze kacheu de lei. Tingtiane offer ngau ngkielangbe ze 70% re rune kau lei ze cheu kane leuse du naikum tingkum kum 2025 kum ge railangbe tew ze 80% re kechangbe offer ze ngau ze lamui lei ze sa lei. Zai aize zemai tingnaimik pui gene chu ze pa kakadaibe keu kena keu zie kena ria rune lei ze kacheu de lei. Aize peting keti ze pekeu tingting ria kechangbe tat rabe mak lei, kagene hechai kakat hang rune kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aige chauchau gume Haflong hau ziege lameime lei nane ningnui hepuani chai ra kaningme lei nane aige ningnui du ze police tewbe gene pe gu mero quality yibe ramme ze du ngau dau dui lei ze sa lei. Chibe ziegene chauchau gume hepuani lam ge lunggut ze bameime lei nane aibe Haflong ge ze Reliance Trends ge ningnui tat lu ze shopping tew ze hechai dau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chirumak che chige ze ningchu napoine puâ mpeumi zai mpuimime puâ lap penane ngau kam gu lei ze sa lei. Mai kereikeu zie 28 tingkum kum 2025 hegî mai tingchu gu Zeme mangka I Ahuingkuame ne Zeme ku gene haimena hang ndu lia gai bane aigene luai gai ra de lei. Nainsang ne pi gai ze ngking gai bamme lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.